Pana. Święto chłopa Cycylii Korwa. Cycylii Korwa. Witajcie, Kubmy, a dyć wam coś łopowiem. Usiadł sobie chłop zmięcony i tak mówi do swy żony. Ciebie, baba, się nie tycy, ale my świnta swojego nie mamy rolnicy. A baba, wy by w oka zawdy wszędy, nad babami takie gęby. A świnta swojego nimota, bo o niego tak se dbota. Cicho, babo, daj już spokój. Musi być jeden dzień w roku. Dzisiaj twardo obiecuję, że w poniedziałek świętuję. W poniedziałek wcześnie z rana rzuciel chłop kuniowi siana. Później zaprzok, na drogę wziął kawę chleba. Ziwnioki obradliwoć trzeba, a jak kuńczył obradliwoć, zboczył sobie. Miał świętować. Nie będę się dziś nerwował. We wtorek będę świętował. We wtorek babina wstała, albo joju w kopy miała. A chłop, o mnie do roboty gonisz? Ty mnie nigdy nie rozumisz. Dzisiaj jeszcze robić muszę, ale w niedzielę już się nie skusę. W niedzielę babina wstała, ładnie w domu wysprzątała, tatarakiem wyścieliła, w zieleń ściany umaiła. Chłop się wyspał, dosyć tego. Patrzy, tyle zielonego. I stąd świnta chłopa pocątki wzięło się w zielone świątki. Downi dwa dni świntowano, jedno święto nam zabrano. Nie oddamy nigdy tego, co jest nasze, ludowego. Nasze pieśni, łobycaje i te nasze piękne stroje. To, co tutaj sobie godą, to po prostu jest legendą. Ale ja też dobrze czuję, że chłop, jak śpi, to świntuje. By Wojta. Chodzą trzej królowie w koronach na głowie. Skarbatym wielbłądem przyjechali ludzie. I pięknie ubrani. Złotym haftowaniem wnoszą wielkie dary w szkatułkach talary. Truman, tylko spokojnie, nie denerwuj się. Chciałeś mieć syna, no to masz. Dobrze mi tak, syna mi się zachciało. No i mam syna, syneczka, potomka, potomeczka. Osła, durnia, barana, trutnia. Czekaj, jak wrócisz do domu, to ja już z tobą porozmawiam. Już ja będę wiedział, jak... Poczujesz szeludzącką rękę. Na szafę położył. Na szafę. Myślał, że na szafie to ja już nie znajdę. Że tatuś miński, to nie sięgnie. A tatuś sięgnął. Na szczęście teraz szafy niższe robią i tatuś sięgnął. I znalazł. Dzienniczek szkolny. Na szafie. Dzienniczek. 6,1 na półrocze! Uczeń otrzymał stopień niedostateczny z geografii. Brawo! Włosy sobie zapuścił na hipisa. A co gdzie? To oni już ani dudu. A tu przecież kontynenty są różne. Nie? A on nie wie. Nie narysował przekroju poprzecznego. Proszę, z rysunku zawodowego to samo. Grozi mu niedostateczny z BHP. A to już bez sensu. Na rysunkach nie narysował, ale żeby nie wiedzieć, na czym polega BHP, idiota! Tusiu, piątkę dzisiaj dostałem. Czeka, ściągnę ja ci portki, dam ja ci piątkę. Tylko spokojnie, nie denerwuj się. Ciekawe, co z niego wyrośnie. Ja, jak byłem w szkole, wkuwałem dniami i nocami, a ten sobie bimba, no tak. Ja już z tego wszystkiego dostaję fiksacji. Mnie już jest gorąco. Syn nie umiał synusia. Co znowu? Synusia nie umiał? Czyjego synusia? A, sinusa! Ho, ho!
Jeszcze ich tego uczą. Ale skoro uczą, to jego psi obowiązek umieć. To ja pamiętam. Sinus jest to... No, ten... No, taki jeden, który służy do... No, przecież... O, ja pamiętam do dziś, a on nie. Na szafę położył i zadowolony. Uwagi wszystkie sam podpisywał. Fałszerz, kanalia, skończysz w więzieniu. I to tak nieudolnie podrobił. Jakie to kurwony, że niby to ja mam się tak podpisywać? On jest taki tępy, że nawet podpisy ojca nie umie porządnie podrobić. Już ja go nauczę. Drzewo było szczęśliwe, ponieważ wiedziało, że stolarz zrobi z niego piękną skrzynię. Kiedy drwal podszedł do drugiego drzewa, powiedział: to drzewo również wygląda na mocne. Powinienem sprzedać je do stoczni. I drugie drzewo było szczęśliwe, bo wiedziało, że jest to dla niego możliwość stania się potężnym statkiem. Kiedy drwal podszedł do trzeciego drzewa, drzewo było przerażone, gdyż wiedziało, że jeżeli zostanie ścięte, jego marzenia się nie spełnią. Drwal ściął je i zabrał do siebie. Zaczęłam też słyszeć inne dźwięki. Dźwięki tak okropne, że mój mózg usiłował mnie przed nimi chronić. Jakieś wielkie poruszenie, złowieszczy basowy pobóg, głośne puknięcie i czyjeś wycie, które nagle się urwało. Wolałam skupić uwagę na tym, co mówił anioł. Bello, nie! Och, tylko nie to! Proszę! Chciałam odpowiedzieć, że jestem gotowa zrobić dla niego wszystko, o co tylko mnie poprosi.